¿Sabías que podés mejorar tu condición de vida trabajando y tratando el bruxismo? Si sos uno de estos pacientes, quédate hasta el final, así que te voy a contar cómo lo estamos trabajando acá. Buen día, soy la doctora Narváez Mariela del Centro Médico de Lordi CEMIC, ¿sí? Responsable de resolver los trastornos temporomandibulares de niños, adolescentes y adultos de manera integral y multidisciplinaria. Hola Betiana, vamos a ir saludando. Hoy es un vivo, ¿sí? Donde estamos trabajando con un kinesiólogo RPGista, esta vez nos vamos a Centenario, ¿sí? Es el trabajo de lo que es el bruxismo, que es el apretamiento, el rechinamiento de los dientes en forma patológica, y cuando después se nos complican más, trayendo trastornos temporomandibulares, donde se le suman los ruidos en las articulaciones, los chasquidos, los saltos que se van complicando, tenemos una terapia alternativa que es una estrategia o una alianza nuestra odontológica con la parte de kinesiología. Acá es donde entra la parte de RPG. Esta vez vamos a estar hablando con Pablo Cantoni, ¿sí? Hola Susana Rivero, me encanta que se vengan sumando, Vero. Esta vez con Pablo Cantoni de Centenario, ¿sí? Él trabaja en CIS, Centro Integral de la Salud, en la calle Intendente Pons 315. Yo después voy a ir dejando todo anotadito acá abajo, ¿sí? Teléfono 299 58 36 253. ¿Por qué es importante la combinación con kinesiología? Es un tratamiento, como te decía, multidisciplinario, se está usando ya en diferentes lugares, acá a nivel nacional, en Neuquén, nosotros, en Córdoba también se está usando en Corrientes, se está usando a nivel también internacional, en Colombia, en Perú, en España, estamos empezando a trabajar toda odontología, combinación con kinesiología. Nosotros trabajamos a partir de placas de relajación neuromusculares, desbloqueando y relajando los músculos de la mandíbula, ¿sí? Pero necesito de los kinesiólogos, por eso es mi alianza y en mi estrategia, para ayudarnos a desbloquear todo lo que son los músculos de lo que es cabeza y cuello, ¿sí? Ellos trabajan estabilizando la mandíbula y por ende los músculos masticadores, que son estos. Por eso necesitamos la combinación con ellos. Ahora Pablo nos mandó un video para que lo podamos escuchar, ¿sí? Agradecida esta vez en Centenario. Ahí vamos ir dando vueltas las cámaras para que lo escuchemos, ¿sí? Hola Mariela, ¿cómo andás? Bueno, Mariela me pidió que hable un poquito de cómo podemos mejorar el trabajo en lo que es bruxismo y en la tema en general junto a la kinesiología, ¿sí? Mi nombre es Pablo Cantoni, trabajo en Centenario, provincia de Neuquén, y tengo la especialidad de reeducación postural global, o sea RPG, en la escuela de Suyá. Bueno, está buenísimo que surjan estos grupos de trabajo, ¿sí? Porque hay patologías que es imposible abordarlo de una sola forma. Nosotros nos pasa muchísimo, ¿sí? Y está genial que empiecen a aparecer estas inquietudes y estas formas de comunicación que están buenísimas. El bruxismo, digamos, lo que genera es una sobrecarga del aparato, sí, digamos, la articulación tempomandibular, que generalmente sirve para hablar, sirve para gesticular, sirve para masticar, ¿sí? Pero no está preparada para generar tanta carga. En el bruxismo generalmente hay un choque entre los dientes, que es mucho más de lo que se podría esperar, y eso genera una sobrecarga en todo el sistema. Obviamente la parte odontológica es la que se encarga de los dientes propiamente dicho, porque si los dientes se gastan, nosotros vemos cuando empezamos a trabajar que los
los dientes están o saltados o afilados, ¿sí? Cambia la mordida, pero además genera en la articulación, ¿sí? En la temporomandibular, una sobrecarga, ¿sí? En esta articulación en por sí hay un menisco, ¿sí? Que es cartilaginoso, hay sistemas ligamentarios y hay músculos muy grandes y muy fuertes, principalmente el macetero, ¿sí? Que tiene muchísima fuerza. Si eso está constantemente trabajando, y muchas veces el bruxismo no es solamente bruxismo de noche, ¿sí? Que es lo que más hacemos, suelo apretar o chasquear los dientes, sino que mucha gente bruxa de día, ¿sí? Cuando se concentra o algo así, empieza a bruxar. Golpeteo de los dientes o apretando cosas, ¿sí? O mordiendo cosas, pero es el impacto de las piezas dentales una sobre otra. Esto genera una gran sobrecarga, ¿sí? Por eso está buenísimo las placas de descanso que hace Mariela, ¿sí? Porque genera primero protección de los dientes y genera también una relajación, abriendo un poquito, manteniendo la posición más neutra de la mandíbula de esta zona. Cuando esta zona se recarga, no es solamente un dolor local, sino que irradia hacia adelante, alrededor de los ojos, ¿sí? Puede aparecer algún zumbido en el oído y mucho dolor, ¿sí? En lo que son los músculos accesorios de la masticación. Y como vamos a poder hablar ahora, tiene muchísimo que ver con las cervicales superiores, ¿sí? O sea, las cervicales superiores, la posición de esa parte cervical nos va a condicionar la posición de la mandíbula, y la posición de la mandíbula nos va a condicionar la posición de las cervicales. Así que está íntimamente relacionado, y es muy normal que la persona que viene con dolor o una patología TM venga con alguna disfunción en las cervicales superiores y por ende por debajo también, ¿sí? Entonces ahí es donde nos podemos ayudar y trabajar juntos. Nosotros desde nuestro lado trabajamos dentro de la boca, obviamente con guantes, ¿sí? Se trabaja relajando los músculos que hay por dentro, que se usan en la masticación, principalmente macetero, pterygoideo y otros músculos más. Es un trabajo un poquito doloroso, pues eso se puede graduar, y se trabaja sobre la articulación, como siempre en un RPG, tratando de descoaptarla y generar que las partes blandas trabajen más holgadas, ¿sí? Y después, ¿sí? Trabajamos sobre cervicales superiores, descoaptando, buscando movilidad entre cada una de las vértebras, ¿sí? Y trabajamos también cervicales inferiores y trapecios, escalenos y músculos bien intrínsecos del cuello, ¿sí? El RPG lo que intenta es generar mayor, digamos, holgura y más naturalidad en los movimientos, tratando de llevar la posición de los segmentos a tratar a lo óptimo, ¿no? Obviamente no hay postura óptima tampoco, pero tratando de llevar a ese punto. Una sesión de RPG dura alrededor de 45 minutos, capaz que un poco más, principalmente las primeras, hasta que nos pongamos a tono de qué es lo que yo pido, ¿sí? Son sesiones que no duelen en particular, quizás un poco cuando trabajo dentro de la boca duele un poquito, pero eso lo voy graduando. No tiene contraindicaciones, se puede hacer en cualquier edad. Tengo pacientes muy grandes y no hay ningún problema, porque acá no hay maniobras de alto impacto, alta velocidad, ¿sí? Solamente se busca ir estirando, y por eso dura tanto la sesión. Es con un solo paciente, ¿sí? Obviamente con turno previo, porque bueno, lleva bastante tiempo el tratamiento, y son sesiones que capaz que en 3, 4, 5 sesiones, depende lo que, digamos, la complejidad que tiene el paciente, podemos encontrar resultados bárbaros. Y después, bueno, cuando se necesite, ¿sí? El bruxismo desgraciadamente tiene orígenes varios, ¿sí? Pero que hay que tratarlo quizás con otras profesiones, y llevar quizás más tiempo tratar de disminuir ese bruxismo, que está muy ligado a la ansiedad y a veces problemas endocrinos, gástricos. Entonces el tratamiento del bruxismo como base lleva
tratar de hacer es, junto con la plaquita de descanso, proteger los dientes, proteger las articulaciones y tratar de sobrepasar esto sin dolor, ¿sí? Entonces, bienvenido que podamos trabajar juntos y sobrepasar esto de la mejor manera. Como insisto, me parece genial que se abran estos canales para que nos podamos comunicar, charlar, y bueno, espero que no sea la última vez que nos veamos por acá y bueno, y sigamos en contacto. Muchas gracias y bueno, acá estoy. Cualquier cosa, seguramente va a dejar Mariela mis datos, si quiere mandar un WhatsApp, bienvenidos. Así que bueno, muchas gracias. Chao. Bueno, acá Pablo Cantoni, kinesiólogo de Centenario, explicó mejor que yo, porque es nuestro aliado, ¿sí?, en lo que es odontología. Les recuerdo, no esperen, ¿sí?, pongan acción, hagan consulta odontológica a CEMIC, Centro Médico del Orden de Neuquén, teléfono 299-458-4835, en Centenario, kinesiología, ¿sí? Pablo Cantoni, CIS, Intendente Pons, 315-299-5836-253. Trabajamos la mandíbula para mejorar el bienestar general, ¿sí? Les recuerdo, seguinos en Instagram, ¿sí?, en Facebook también. Si tienen preguntas, dudas, quedan grabadas también en el canal de YouTube como Odontología Narváez. Ahí tenés montones de herramientas, ¿sí? Tenés test de bruxismo, tenés yoga facial para poder implementando en cualquier momento, en el laburo, en la oficina, en la casa, mientras estás descansando, mientras estás viendo una peli, en los semáforos, estacionada, lo podés ir haciendo en cualquier momento. Tenés también meditaciones. Este mes ya estamos cerrando toda la parte de kinesiología. Después en una sesión en vivo también vamos a tener el uso de plantillas con un exopié. Se va a agregar también pilates bagua. Quiero hablar con, vamos a estar hablando. Hola Milagros. Súmense también al club de referidos, ¿sí? Paciente que nos refiere 3 pacientes entra en un sorteo, ¿sí? El último día de agosto es el otro sorteo. Se sumó Ponce Nelly, ¿sí? Se sumó Rondón Joana, ¿sí? Son los que se van a ir sumando. Se suma también Just como productos para bruxismo. Después vamos a ir contándole las cosas que tenemos. Son millones de cosas. Van a estar recibiendo también los pacientes nuestros los emails, ¿sí?, de email marketing, cuando vamos a ir explicando todo esto paso a paso y más detenidamente, ¿sí? Les van a llevar también encuestas de Google para que nos ayuden, que estamos creciendo acá en las redes sociales. Tenemos muchísimo más contenido, ¿sí? Just se suma también a los regalos de club de referidos con productos para el bruxismo, ¿sí? Bueno, espero que les haya gustado. Nos estamos viendo la semana que viene con otro video más. Hasta luego.